Iyaro idi bapak-bapak, ibu-ibu, makkokkoe mapeddi lekketa sibawa uttuta. Ya, jadi mohon maaf narekko engka dokter okkoe. Bukan berarti jangan makan obat, dokter. Tetapi ada semua di dalam Al-Quran, engka manengngi ri lalenna sempajatta. Tegana dibaca narekko mapeddi lekke sibawa peddi uttu, parellodoangenna Nabi Musa wettunna dipette pole Fir'aun. Engki di lalenna Akorangnge, terdapat di dalam surah Al-Qasas ayat 24. Ah, iyaro gellor makkokkoe HP-ta. Namo de direwe mita Quran, dibuka HP-ta, engka kerodo, aga senna, aplikasi Al-Quran bisa dibuka. Al-Qasas ayat 24. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Iyanaro mubaca, muakkai jarimmu seppungi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mugoggorangi di lekkemu mapeddi'e sibawa uttumu, insyaallah. Siminggu muamalkan iyede, tappa makkedae manyameng seddi pappeneddikku. Niyaro biasa obat dottoro si wanre, ko de pura wanre, mapeddisi. Alhamdulillah, barakka'na adanna Puang Allah Ta'ala salawa'e, iyanaro mancaji pabbura lokka di idi. Kemudian yang kedua, engki di lalenna sempajangnge. Tegiro monro iro pabbura uttue, sibawa peddi lekke'e, engki di sempajangnge, di olona sempajang parellu subue, yarega sempajang sunna e qabliyah. Wah. Iyanatu maressa, Ustaz, paya sempajang subuh ku tette 6, jadi de' na wassempa massempajang sunna. Au, sinnate semua peddi uttu mesti balekku. Ya. Engki dolona sempajang subuh e. Tetapi beda sempajang bawa, bapak-bapak, ibu-ibu. Engka iyanaritu surah dibaca di munrinna surah Al-Fatihah di rakaat pertama, kita membaca surah Al-Insyirah. Ah, yang mana tadi KTP ya? Apa itu surah Al-Insyirah? Ah. Ya. Ai, de' taga manu e. Al-Insyirah aga na? Sidi baca ye. Pasti makkedaki matu, boy, ya, matoro pale, Ustaz. Desengngi Al-Insyirah, Alam Nasyrah. Nah, ini pernah kejadian, saya bercerita sedikit. Iyaro biasa nasaba saya juga ini kerja menjadi penyuluh, penyuluh agama di Cina. Itu hari ada calon pengantin. Ye, calon botting podangi. Makkedaka ngajiki dolo. Aga dibaca, Ustaz? Maka bacani Al-Fatihah. Weh, napponga natare napasena, makkedaka, "Au, pallagu tu iya." Palima menne depa na ngaji. Ternyata makkeda poso ka, Ustaz. Kamana ka? De wisseng dewa pedeseng Al-Fatihah. Maka massempajang moki ga? Maka dia massempajang ka. Aga dibaca di sempajatta? Alhamdulillah Rabbil Alamin. Maka iya tu ne Al-Fatihah iya matotu. Makkeda alhamdulillah, napi kasi wisseng. Loni kanakna, tetapi napi nisseng makkeda alhamdulillah Al-Fatihah mato pole. Ah, pada denre. Al-Insyirah, Alam Nasyrah. Di rakaat yang kedua, setelah Al-Fatihah, kita membaca surah Al-Fil. Tega desa Al-Fil? Ah. Itu Rasulullah dilahirkan pada tahun gajah 570 Masehi. Iyaro daseng Al-Fil, iyanaritu Alam Tara Kaifa. Ah, iyanaro mubaca, mubossokangi lekkemu sibawa uttumu, narekko engka mopa wettu, depa nassempajang parellu tauwe nasaba engka menne'na, akkani jarimmu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, museppungi, nappa mugogorang iyaro dipeddimu, uttumu sibawa lekkemu. Insyaallah, satu minggu engkau amalkan, maka itu akan sembuh. Tetapi narapi siminggu napaja iyaro lasamu, mupaji massempajang, pada madokkoko. Bismillahirrahmanirrahim. Yang terhormat Bapak Lurah Ibojong, yang dalam hal ini diwakili oleh Sekretaris Lurah, yang saya hormati dan saya banggakan kakanda saya, alhamdulillah, kita doakan beliau ini naik satu tingkat dari kepala seksi menjadi kepala bidang di perdagangan. Ya. Yang saya hormati dan sama-sama kita muliakan jamaah atau pengurus Masjid Nurul Falah lingkungan Dare'e, Kelurahan Tibojong kalau tidak salah. Yang saya hormati rekan-rekan jamaah juga dari Songkoreccah. Yang teristimewa adinda saya, ini satu almamater di pesantren. Ah, insya Allah kita doakan menjadi hafiz Quran. Sekarang ini menjadi imam Songkoreccah. Jadi kalau tidak ada yang kenal beliau ini, berarti jarang ke masjid Songkoreccah salat berjamaah. Tetapi kalau selalu berjamaah, apalagi laki-laki, pasti nisseng adindata ya, pian. Nah, begitu bangga kita tadi menyaksikan anak-anak kita tampil, apalagi ketika ada anak kita yang menjadi hafiz Quran. Ah, itu luar biasa, bapak-bapak, ibu-ibu. Ini hafiz Quran ini nanti akan menjamin 10 orang masuk ke dalam surga. Ketika ada hafiz Quran yang memanfaatkan hafalannya di tengah-tengah masyarakat, itu ada jaminan 10 orang dia tarik masuk ke dalam surga. Ah, makanya silakan cepat-cepat berkenalan kepada adinda ini. Kalau tidak salah adinda ini masih cowok. Ah, makanya sissengi, nama sissengi, nangerattoki matu desseng munri Puang Allah Ta'ala, oh, iya lo tarik, apalagi narekko menjadi teman hidup. Ah. Dan sama-sama kita hormati Babin Kamtibmas yang sempat hadir atau yang mewakili Pak Kapolsek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seandainya bapak-bapak, ibu-ibu, degaga anakta lokka di masiji e, maka hari ini sunyilah kedengarannya masjid kita ketika saya sampaikan salam. Magi nasaba anak-anak seddi mama syahoro angkalinga samenna. Tegero ibu e, tegero bapak e. Iya. Loki ga runtu barakka, Pak? Loki runtu barakka, Bu? Kalau loki runtu barakka, maka perbanyak menyampaikan salam, apalagi menjawab yang namanya salam. Iyaro narekko purani diangkalinga engka bere selleng, wajib itu dijawab. Disisseng ga yarega de disisseng iyaro bersangkutan, narekko mangkalingaki bere selleng, maka wajib hukumnya kita menjawab. Insya Allah, saya yakin dan percaya jamaah Masjid Nurul Falah ini menjawab dengan dalam hati. Ya. Tetapi kalau tidak dijawab, bapak-bapak, ibu-ibu, mantasaki, madosaki. Makanya bagaimana kehidupan kita berkah, banyak-banyak mengucapkan salam dan banyak-banyak menjawab salam. Upakkulingi pemeng, barakkuammengi kehadiratta di lalenna masiji e, engkaki runtu barakka, bukan hanya tahun, setiap tahun kita mengadakan peringatan Maulid, tetapi di dalam peringatan itu ada hikmah yang kita petik, ada hikmah yang kita dapat, lalu kemudian aplikasikan di tengah kehidupan kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya. Bapakku metoni ro volumena suarata. Mungkin karena pengaruh cuaca, termasuk saya ini agak-agak sedikit serak-serak basi sammekku. Tetapi insya Allah mudah-mudahan saya dikaruniai mampu, apa, diberikan amanah ini menyampaikan tausiah peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin bin Abdillah sayyidul anbiya'i wal mursalin. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Wallahu ghafurur rahim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Lebih riolo, Pak, Bu, upammulai ceramah Maulid pada siang hari ini, nasaba iyaro decengnge magello toko megaki agar tidak seddingi iyaro decengnge makessing. Apalagi anu sala narekko dasseddingi biasa mo cocok. Apalagi ko mannessa-nessani deceng, maka welle pada idi maneng, nasaba wita jakku liwa'ni tette 2. Kira-kira siaga wettu darekka maccarama, Bu? Nasaba iya biasa walaupun mappisau. Iya. Siaga kira-kira wettu, sijang atau dilanjut pura assara? Ai, dega mennung. Mangatta wita iye, de nalokko mammoli wita to iye. De to nalokko mammolu-molu. Ha? Ya, insyaallah sebelum asar kita selesaikan. Ma'asyiral muslimin sidang jamaah Maulidur Rasul yang sama-sama berbahagia. Pada laoni mai simata sukkuruki pappinyamenna Puang Allah Ta'ala dengan memperbanyak mengucapkan kalimat alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin ini merupakan satu jalan untuk memudahkan kehidupan kita, memudahkan rezeki kita ketika kita banyak-banyak mengucapkan syukur, mengucapkan kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Bu, halo Bu, ketika ibu dikasih uang sama suaminya bilang apa? Hah? Oh, alhamdulillah. Paling makkeda sikobangnge, dena genna dibalanca. Tetapi ko makkeda de tomatoatta jolo, alhamdulillah, insyaallah itu akan berkah. Allah pasti akan menambahnya. Tetapi kalau kalimat alhamdulillah ini kita rubah menjadi manengka sikobawangnge, na dena genna dibalanca, dena genna dialliang jilbab dan lain sebagainya, ya Puang Allah Ta'ala makkeda aja nomor ini daler, de to nasukkuruki. Tetapi ketika kita syukur, sedikit banyaknya mengucapkan kalimat alhamdulillahi rabbil alamin, ini adalah sunnah Rasul. Kenapa Rasulullah setelah makan tidak pernah tidak mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin? Idi biasa narekko puraki manre, ah, messo ladde'ka. Ah, de to gaga pakko dare'e. Ko tommi di sediwanna dare'e di Indonesia. Ko jadi dare'e de gaga, ko pura manre messo'i, insyaallah napoadai kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Maka seketika itu kita juga mendapatkan pahala ketika mengucapkan kalimat tahmid di hadapan Allah. Makkotoparo paimeng, massalawat nennia mappassalama masse ri pangolo lao ri Nabikku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang kita jadikan sebagai suri toladan, akkacuero lalenna totongeng linota, barakkuammengngi napabbarakkai Puangnge atotongetta ye, senantiasa kehidupan kita, senantiasa umur kita, yaitu diberikan pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi dengan memperbanyak berselawat kepadanya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak-bapak, ibu-ibu, sitongeng-tongenna engka tu tellu tanra-tanranna, narekko engkaki mappoji lokka ri Nabitta, engkaki mappoji lokka ri Puang Allah Ta'ala. Tegenaro. Matu lakka-lakka kaki budi, makana aja to marukka. Iyaro anak-anak e passa mati marukka. Yang jelasna de to nasidulla gara-gara tello. Ya, iyaro ibu-ibu e de cocok ko marukkai. Ya. Yang pertama, ketika kita dengarkan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka mega kere bulu-bulutta, yarega na de? Jujur, jawab dengan jujur, Bu, ya, Pak. Ketika kita mendengarkan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko mangkalingaki to mangaji, apakah itu di HP atau kita lihat langsung, apakah engka mekere bulu-bulutta, yarega na de? Oke, de ga, Ustaz. Kecuali kalau artis de akademi, napi sedih toko bulu-bulu e. Oh, tabale, berarti pappojitta denya koro. Tetapi iyaro di artis e. Narekko engka moi kere bulu-bulutta na dicalingeki iyaro adanna Puang Allah Ta'ala, dissengi hikmana di kandunganna, maka kita juga akan mendapatkan pahala, iyanaro mancaji laleng namaseki Puang Allah Ta'ala. Contoh, nasaba idi manengnge engka maneng HP-ta, anak-anak, tomatoa, anak dara, yarega tengnga-tengnga, engka maneng HP-na, bahkan lebih dari satu HP-nya. Ketika dibuka HP-nya Facebook, mendengarkan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, to mattadarus, yarega mallabu, engka ga dipaddenreng iyaro siaranna HP-ta, yarega dipaluppe? Jujur, Bu. Narekko tanda-tanda dipaluppe'i, berarti madodong mopa pappojitta. Pa biasa to ko mangaji tappa makata dacculinna. Oh, parellu diru'yah ya. Mega seta di watakkalena. Tetapi insya Allah ketika kita dengarkan, kumandangkan, yaitu firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, seandainya Allah memperlihatkan kemuliaan Al-Quran ini secara nyata, iyaro to mabbissa penne, napojai mabbissa penne nasaba engka adanna Puang Allah Ta'ala. Iyaro to mammotoro e leppa cinampe, iyaro to mangoto e leppa cinampe. Tetapi itu tidak dirahasi-, itu dirahasiakan oleh Allah, sehingga iyaro megangngi jama, jama-jama linona. Bayangkan, ketika bunyi masjid, itu secara hakikatnya tidak ada boleh aktivitas yang kita lakukan selain bertafakur dan meninggalkan pekerjaan rumah menuju berbondong-bondong ke masjid. Tetapi ko de gaga ro, berarti ai madodong teppe e. Parellu diasah, bagaimana mengasah iman ini adalah memperbanyak mengingat zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro diasengnge sikkiri bukan hanya mengucapkan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, tetapi apa yang Allah ciptakan ini, ketika kita melihat latte-latte'i, maka do tujuanna Puang Allah Ta'ala napancaji ede batang uttie, napancaji Puang Allah Ta'ala iye ajue, lalu kita bisa maknai, maka di situlah zikir-zikir kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Maulidur Rasul yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian yang kedua, iyaro denre sambutanna yang mewakili Pettalura, iyaro acara mang. Sekarang ini kondisi panas, cuaca panas ketika siang hari, malam hari itu adalah hujan. Tetapi syukur kita di Bone, nasaba hujan ini narekko pole bosi millau doangngi ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro parellau doangenna bosi maponco'mi, bapak-bapak, ibu-ibu. Allahumma sayyiban nafi'an. Eh Puang, barakkuamma iyaro bosi engke mancaji manfaat lokka ri taneng-tanetta. Narekko lokka ri taneng-tanetta termasuk idi e, taneng-tanengenna manengki Puang Allah Ta'ala. Aja makkeda, "We bosi si, pella si." Ini tanda-tanda berarti kita tidak syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro langsung dipuada, "Allahumma sayyiban nafi'an." Di berita ini kita lihat beberapa saudara kita yang ada di Sulbar. Di sana gempa, bapak-bapak, ibu-ibu. Di sana hujan lebat, banjir. Alhamdulillah kita di Bone ini, bosi loppo mopi nawarekki Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, narekko mega mopa to makessing konya di lise'na kampotta, maka yakin dan percaya bencana akan hindarkan Allah kepada kita. Tetapi narekko megani to maja ketimbang to madeceng, maka bukan lagi berkah yang Allah turunkan, tetapi bencana. Makanya inilah tugas-tugas kita, bukan hanya tugas pendakwah, bukan hanya tugas dai, tetapi semua manusia menjadi tugas untuk menyerukan yang namanya kebaikan, ripatassale pole ri jae. Iyaro tugasta maneng, bapak-bapak, ibu-ibu. Maka di denre arahanna Pak Sekdur, narekko meloki messu di bolata, taita lalo komporo'ta, taita lalo listrikta. Pura maneng dijaga iyaro, tetapi de nasokku narekko iyamiro bawang muamati. Magelloni sempajatta, magelloni hubungatta lao ri padatta rupa tau, makessing toni ada senna cala'na bolata, itanna bolata, engka toni magguru, insya Allah, dena natiwiki tu lokka kebakarangnge ro Puang Allah Ta'ala. Iya. Iyaro carana, guru, anre gurutta Kiai Haji Muhammad Nur. Ini adalah guru saya. Dia sampaikan di pengajian. Narekko melokko nahindari iyatu dasengnge abala kebakaran, narekko menre'ko di tana marajae, calingaki, Bu. Apalagi ini musim umroh ini, kesempatan. Sekarang enak sekali mau video call saudara kita yang ada di Mekah, saudara kita yang ada di Madinah, enak sekali. Iyaro narekko meloi dihindarkan alemu pole ri apie, maka narekko menre'ki di tana marajae, yarega engka selessuretta menre umroh, illo tulu laloki di selessuretta, ellingakka kitta riasengnge Al-Azkar. Iyaro zikir-zikir di dalamnya. Tetapi ini kitab bukan hanya dibeli, tetapi lokka ito maccae minimal engka seddi bab dissekkoro bettuanna lalenna kitab Al-Azkar ini. Ketika iyaro Al-Azkar ada di rumah kita, maka api ini akan jauh dari rumah kita. Iya, coba bayangkan. Ini janji Allah Subhanahu wa Ta'ala, bapak-bapak, ibu-ibu, kitab Al-Azkar, jangan terjemahannya, tetapi kitab bundulukna. Dasa kitab bunduluk, de' gaga bersihna. Dulu baca, Bu. Ko de' bisa bacai, lokkani di Songko Recca, insya Allah. Tegani? Ustaz Piang ini, alena matu pagguruki, namo seddi bab. Iya, kita kuasai bab. Kalau ada saudara kita telepon cepat. Maka di Pak Ustaz, melo tulukka, lokka ellinga kitta Al-Azkar, sapparakka ketu. Paling yang ditelepon, maka dia ada na, tegana biasa. Aku tanah kau ketu jarak. Iya. Arab sekarang alhamdulillah sudah banyak pintar bahasa Indonesia. Kenapa? Karena rata-rata pembantunya itu orang Bugis. Makanya orang Bugis ini di mana-mana, bapak-bapak, ibu-ibu. Ketika kita naik ke Madinah, mega to togi. Loki di Makkah, mega to togi, masya Allah, mega to togi di lino. Loki di lembaga, mega to to Bone, mega to togi. Makanya ro bagaimana ini penjahat dikurangi, bapak-bapak, ibu-ibu. To makessing disappa, to makessing dipadecengi. Ini yang kita bina. Barakkuammengngi ro barakka napaturung Puang Allah Ta'ala ri lalenna kampotta. Lalu kemudian, aga sitongeng-tongenna iyaro peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallam, iyanatu mancaji tanra-tanra seddi pappojitta lokka ri Nabitta. Saya pernah ditanya, "Pak Ustaz, Maulid ini tidak pernah dilakukan Rasul. Kalau tidak pernah dilakukan Rasul, kita coba buka kitab, banyak buku-buku literatur yang menjelaskan perjalanan hidup Rasulullah sallam." Iyaro Nabitta, minggu-minggu mammaulid. Mammaulid itu adalah hari kelahiran. Itu maulid bahasa Arab. Bahasa Ugina, maulu. Idi to Bone makkedaki mammulu, mammaulu. Bettuanna ro maulid mato, bahasa Arab ditransfer mencaji Ugi, mencaji mulu. Maulid mencaji mulu. Contoh, mohon maaf, Adik, narekko engka sama asenna. Abdul, napancaji Ugi, mancaji beddu. Padahal begallo asenna Abdul. Abdul itu hamba, mancaji beddu, de' gaga bettuanna. Mohon maaf, Pak. Ini hanya contoh. Itu bagaimana kecintaan kita ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui peringatan Maulid ini yang kita adakan setiap tahunnya. Tetapi iyaro Nabitta, narekko narapi esso Senin, dia bermaulud, asenna memperingati hari kelahirannya. Sehingga salah seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Su'ila an saumil isnain." Saya ingin bertanya kepada Rasul, kenapa setiap hari Senin engkau berpuasa? Padahal engkau adalah maksum, sudah dijamin masuk ke dalam surga. Iko na naseng lise'na suruga, manengka narekko esso Senengngi, de' nengka de' mualpa mappuasa ri sesena Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Itu tanda kesyukuran saya, nasaba iya esso Senengnge esso dipancajika, narekko narapi si Seneng depan, syukurka ri Puang Allah Ta'ala, nawereng mopa umuru malampe Puang Allah Ta'ala, sehingga pada hari Senin saya berpuasa." Lalu kemudian yang kedua, kenapa saya berpuasa, kata Rasul? Nasaba iyaro esso Senengnge, di situlah pertama kali Allah menurunkan wahyu kepada Rasulullah, "Iqra bismi rabbik," jatuh pada hari Senin. Itulah Rasulullah ini berpuasa pada hari Senin. Idi, Bu, Pak, biasa moki mammaulid mappuasa. Makkeda biasa, Ustaz, lokka di toko, apa sih? Di mall na Bone, melli ko beppa tar, melli tona liling. Maka iyatu tania budayana Nabitta, tetapi budayana to Amerika iyarega Eropa. Iko lo maceri, iko lo mapuji. Nabitta ga to Eropa, pasti makkedaki Nabitta, salah iyatu ko ulang tahunnya. Iyatu ana'ta narekko millau doi, pasti tari, pasti majjallo, apalagi loi melli beppa. Bobai, makkeda makkokkoe na, apa de malampe cara mai dereka tisu. Rube makkokkoe na, narekko narapi esso ancajingemmu appuasako ri Puang Allah Ta'ala, puasa sunnah ko lokka ri Puang Allah Ta'ala, narekko narapini buka, ollini sibawammu lokka manre-anre, senyamenna. Narekko melliki beppa, muaga senna, mupatui lili nappa museppu, tennia bayaro anana'e madosa, tetapi lokka to di tomatoanna. Kelak di hari kemudian ditanya, "Kenapa engkau membiarkan anakmu mengikuti budaya bukan budaya orang Islam?" I, makkedai alena naseng lo, tetapi iko marengi doi. Ambe'na anakna ulang tahun, indo ambo'na dicalla to. Makanya Purani memperingati maulid ye, dena tu gaga matu ulang tahun. Apalagi ko nenek-nenek, ibu-ibu ulang tahun, wae, kalalle pedita. Ye, majoge-joge massapuliling, nenek-nenek ni, weh, nggak cocok ibu-ibu, bapak-bapak. Ye, rubah. Sekarang kita harus berpikir, masih adakah, engka moga decekku, mega moga apalakku, magello moga sempajakku, dan lain sebagainya. Itu yang kita pikir. Aja tosi diala HP-ta, weh, dia dipaja matitto, padahal umurnya ini yang bersangkutan kurang lebih 50 tahun, 60 tahun. Magi matitto tosi ki, Puang? Elo to taseddi mancaji artisna, oh, terlambat ni. Kenyana wettu makko mancaji artis ki, macawe ni umurutta nala Puang Allah Ta'ala, tapadecengi ni sempajatta, tapadecengi ni pittara sekketta, tapadecengi ni passidekkata. Aja na mega dipikkiri. Weh, jelek sekali ketika kita lihat TikTok, nenek-nenek ni kasina, elo mopi mancaji artis. Tetapi apa yang kita ini harapkan, bagaimana anak-anak kita yang kecil ini, itulah generasi kita nantinya. Iya. Iyaro matu generasitta ana'ta, ya, tidak ada yang bisa tahu. Boleh jadi anak kita ini bisa menjadi pemimpin, anak kita ini bisa menjadi hafiz Quran. Tidak ada yang tahu. Makanya bina anak kita menjadi anak soleh solehah. Saya lupa hormati tadi ini, kalau tidak salah YouTuber dari Ipang Pacubbe ya. Ipang Pacubbe ini bagus kalau kita bisa bikin komunitas. Artinya apa? Di mana pun kita lihat, saksikan ada penceramah, kasih masuk di YouTube. Ada anak-anak yang mengaji, apalagi ada program, apa, teman-teman dai ini atas respon dari Bapak Bupati Bone, yaitu para dai, para hafiz Quran, ada simaan. Ayo resa simaan, mappammula juz 1 lettu juz 30 dibaca, dihafal lah, tidak dibaca, dihafal. Silakan kalau ada masjid yang menginginkan, sampaikan kepada Nahdlatul Ulama, pengurus Nahdlatul Ulama, jamaah Qurra, Hafiz Nahdlatul Ulama, dia akan mendatangi kita. Iyaro makkeda anre gurutta, narekko engka pakkapala Quran, aja musuro medde tu pakkapala Quran, narekko de muala barakka. Bettuanna aga, narekko engka misseng pakkapala Quran tama di kampongmu, tappa arengngi wae. Tabe Ustaz, tajappi-jappi jolo cedde barakka, barakka ammengngi anakku engki mancaji pakkapala Quran. Insya Allah itu mancaji laleng barakka, dipinungangngi anakta mancaji tawe, iya tu anakta kelak nanti narekko magello moi didikanna juga akan menjadi hafiz Quran. Idi de dapo, nasaba makurang teppe'ta, matanre sekolata, madodo pahang, makkeda aga to siar ustaz, lona sappu-sappu dan lain sebagainya, de gaga hubungannya. Tetapi itu sangat erat kaitannya ketika bina anak kita, engka toni ro barakka'na Puang Allah Ta'ala, maka kelak anak kita ingin menjadi hafiz Quran. Bapak-bapak, ibu-ibu, sidang jamaah Maulidur Rasul yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana, Bu? Ditambah atau dikurangi? Hah? Ditambah. Ya, Pak. Lebo amang asara ina de disedding. Ya. Jadi matu, Bu, ko narekko malampe ni ceramaku, tangnga bani jatta atau asemme-semme ni, insya Allah saya sudah pahami. Itu, Ustaz, sudah panjang itu, asemme-semme ni. Jadi aja lalo ga massemme. Ko massemme matur bajai. Pergi jolo di, pakai dada panrasi ki, Ustaz. Kenapa Maulid ini kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mayoritas ketika ada peringatan Maulid, megangi makkunraina ruane. Iyaro wita kunya hadere ede, megangi makkunraina ruane. Magi nasaba megangi tu ruane maringkalinga ada di indona'na. Makkeda iko nallokka kongka toni mitte, lettu toni tu dia. Iyaro wissengnge, de wisseng ko didare. Kemudian yang kedua, kenapa banyak perempuan? Sejarahnya perempuan ini, bapak-bapak, ibu-ibu, mohon maaf, sebelum adanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, narekko engka melo mammana iyaro orang Yahudi ketika belum ada Rasulullah, ditajengi makkeda agaro jenis kelaminna anak-anak melo najajiang. Narekko nitai jenis kelaminna makkunrai, matteru diala iya makkunraie, nappa dilemme tuo-tuo. Nasaba makkeda iyaro riolo, iyaro makkunraie de, de nulle mappallaung. Tetapi narekko ruane, makkeda piara laloi, iyatu malessi maggalung, iyatu malessi mengembala kambing, iyatu malessi mengembala onta, malessi maddare, sehingga bina laki-laki ini. Tetapi kelahiran Rasulullah sallam, maka perempuan dan laki-laki ini diangkat harkat dan martabatnya, kedudukannya sama dengan laki-laki narekko persoalan pekerjaan. Aro ditani makkokko, alhamdulillah, engka tona gubernur makkunrai, engka tona bupati makkunrai, apalagi kepala desa mega ladde, apalagi kepala dinas mega ladde makkunrai. Itu buktinya bahwa perempuan dan laki-laki diangkat harkat dan martabatnya sederajat dengan laki-laki. Tetapi sabaraki, Bu, narekko meloki pappadai di saliwenna bolata sibawa di lalenna bola, dena cocok. Narekko engka makkunrai, matanre pangka'na nalakkaina, narekko tama'i di sappona bolana, tette ko mancaji ibu rumah tangga. Sabaraki, Ndi, tamaki mabbissa penne. Aja tosi lakkaimu suro mabbissa penne mannasu. Makkeda iya, he, kepala dinas ka, kepala desa ka, iko mbe lokka mabbissa penne, iyarega massessa. Awa dena cocok, neccang agama. Narekko engka makkunrai bangsana iyede, pasti magiro silo maddereke. Narekko engka makkunrai yakin dan percaya pasti maddereke. Magello pappidalle Puang Allah Ta'ala, tetapi dena paja maddereke. Magai naparenta lakkainna. Iyaro idi lapong lakkai, narekko messu pole di sappo bola, iyaro bineta pahami jamanna. Iya tosi makkeda, "Wah, na bineku ero indo anakku, iyapa parentai." Oh, de na cocok. Persoalan pekerjaan serahkan kepada istri kita, alena ni bawang menentukan kebijakan. Tetapi ko tama idi bolata bineta, maka pekerjaan itu ibu rumah tangga dilimpahkan kepada perempuan. De to gaga makkoro, Bu, de? Tidak ada begitu. Kalau tidak ada ya alhamdulillah. Kemudian laki-laki, nasaba pura rengi tawarna pun rero nasi. Iyaro urane, berapapun penghasilan Anda, serahkan sepenuhnya kepada istri. Begitu Ibu suamita. Bu, begitu Ibu suamita, nakasih semua gajinya ke kita atau tidak? Iyaro idi lapong lakkai, aja musobbu-sobbu iyaro pallolongammu. Siaga-siaga, are manengngi indo anakta iyaro pallolongatta lalenna esso-essota. Kenapa? Di situ ada berkah. Ketika kita menyerahkan semua penghasilan kita kepada istri, maka semakin datang rezeki Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Oh, ini belum mampu, ini belum berkecukupan, dikasih semua istrinya. Tetapi narekko engka mattappi sanru, naseng idi to Bone, buani mattappi sanru na kantong batu doina, sabbarako, simadodo pappidalle murelona Puang Allah Ta'ala. Narekko engka ruani bangsana iye, siladde'ko makkareso, de gaga muruntu barakka nasaba maressa musedding muruntu pallolongengnge, yarega dalle pole Puang Allah Ta'ala. Caranya, serahkan kepada semua istri, aga nalo wanda desi ustaz, aga nalo upake mattole misalnya ko pattolei, Allah Subhanahu wa Ta'ala paham apa yang kau inginkan. Iya. Iyaro makkunrai mengerti. Narekko pallolongeng lakkaimu, penghasilan, misalnya 5 juta, aja tosi mukantong manengngi. Nasaba menre kasi bensingngi makkokkoe. Mengertiki, makkeda ambo nalani ceddi juta, appana juta wala nasaba iyanatu mupake lokka lola-lola sappa dalle, melli bensing. Itu bagus. Pangka to indo anak dere, dena nengka ditero bakkena. Pura dabbela dena nengka tega dicappuni. De to gakko di dare, kotomi di saliwenna Indonesia. Ma'asyiral muslimin sidang jamaah Maulidur Rasul yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, iyaro peringatan Maulid, magiro nasi engka tello, magiro nasi engka batang utti. Khususnya kita di Indonesia Timur, apalagi di Bone ini, ketika peringatan Maulid, pasti ada telur, pasti ada hiasan male yang kita bawa dari rumah ke masjid. Iyaro diasengnge male. Kenapa? Karena engka hikmah agguru maloppo, melo diruntu ri tujunna apa yang kita bawa ini, yang sudah kita niatkan untuk sedekahkan kepada orang yang hadir dalam memperingati Maulid ini, engka tu agguru melo napaggurungakki ri tujunna iya telloe, engka melo napaggurungakki ri tujunna sokkoe sibawa bura uttie. Makana to riolota makkeda, ya, ndak to di sini. De tu nanessa gau mupemmali tu gaumu, narekko de gaga utti sibawa manu. Bah, de nakkeda iyaro to riolota, narekko engka gaumu, narekko de gaga manu sibawa utti, madosa ko tu. Dia tidak mengatakan dosa. Tetapi pamali itu manyameng diruntu idi to ri munrie. Ko makkeda pemali ni tauni. Mutudangi tu angkulungi pemali. Magi nasaba riolo de pega lampunna peleng. Ye. Apalagi ko ruwengi mutudangi mabbettu losi dijai maddari jarinna indo'ta. Makana makkeda pemali, de usah jelas tako. Anggala maneng ko mappakko indo, akkeda bapa mali. Selain de di pemali. Pada ya. Narekko de gaga engka gau'ta na de gaga utti sibawa manu, itu dianggap pamali. Bettuanna aga disuroki magguru. Apa maknanya ini pisang? Pisang ini banyak sekali manfaatnya, bapak-bapak, ibu-ibu. Iya. Baik kepada kita selaku manusia, lokka di olokolo'e, makkeguna ladde'i iyarodo, aga senna uttie. Contoh, iyaro bura uttie, bapak-bapak, ibu-ibu. Pohon pisang ini, pohon pisang ini, de tu gaga, de nalempu, pasti maluru iyarodo batang uttie. Makkeda de tu, Ustaz, iyaro kecedde bolaku iya tanengngi, majjekko cedde mapake, majjekko nasaba matane buana. Tetapi ko de gaga buana, pasti maluru. Jangankan buah, iyanaro babura uttitta di monriro, magelette cedde mapake, nasaba mega ladde tellona. Oh, sibasa ri. Ya, sisa 5 menit. Nasaba melo kamareki dolo, aga senna, hikmah, modala lisu pole ri bolata, supaya engka diruntu hikmah. Yang jeno bahas ini dari bola utti sibawa telloe. Langsung saja. Iyaro idi bapak-bapak, ibu-ibu, makkokkoe simapeddi lekketa sibawa uttuta. Ya, jadi mohon maaf narekko engka dokter okkoe. Bukan berarti jangan makan obat, dokter. Tetapi ada semua di dalam Al-Quran, engka manengngi ri lalenna sempajatta. Tegana dibaca narekko mapeddi lekke sibawa peddi uttu, parello doangenna Nabi Musa wettunna dipeppe pole Fir'aun. Engki ri lalenna Akorangnge, terdapat di dalam surah Al-Qasas ayat 24. Iyaro gello makkokko HP-ta, namo de direwe mita Quran, dibuka HP-ta, engka kerodo, apa senna, aplikasi Al-Quran bisa dibuka. Al-Qasas ayat 24. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Iyanaro mubaca, muakkai jarimmu, museppungi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mugogorang di lekke'mu mapeddi'e sibawa uttumu, insyaallah. Siminggu muamalkan iyede, tappa makkeda we manyameng seddi pappeneddikku. Nero biasa obat dottoro siwanre, ko de pura wanre, mapeddisi. Alhamdulillah, barakka'na adanna Puang Allah Ta'ala salawa'e, iyanaro mancaji pabbura lokka di idi. Kemudian yang kedua, engki di lalenna sempajangnge. Tegiro monro ero pabbura uttue, sibawa peddi lekke'e, engki di sempajangnge, di olona sempajang parellu subue, yarega sempajang sunna e qabliyah. Bah. Iyanatu maressa Ustaz, paya sempajang subuh ku tettenneng, jadi dena wassempa massempajang sunna. Oh, sinnati semua peddi uttu sibawa lekke'mu. Ya. Engki dolona sempajang subuh e. Tetapi beda sempajang bawa, bapak-bapak, ibu-ibu. Engka iyanaritu surah dibaca di munrinna surah Al-Fatihah di rakaat pertama, kita membaca surah Al-Insyirah. Yang mana tadi TKTP ya? Apa itu surah Al-Insyirah? Ya. Ai, de taga manu e. Al-Insyirah agana? Si dibaca ye. Pasti makkedaki matu, "Boy, ya matoro pale Ustaz." Desengnge Al-Insyirah, Alam Nasyrah. Ini pernah kejadian, saya bercerita sedikit. Ya, biasa, nasaba saya juga ini kerja menjadi penyuluh, penyuluh agama di Cina. Itu hari ada calon pengantin. Ye, calon botting ya padangi. Makkedaka ngaji ki dolo. Aga dibaca, Ustaz, maka bacani Al-Fatihah. Wih, napponga natare napase'na, makkedaka, "Oh, pallagu tu iya." Palima menne' de pernah ngaji. Ternyata makkeda poso ka Ustaz. Kamanaka? De wissengi, de wa deseng Al-Fatihah. Maka massempajang moki ga? Maka dia massempajang ka. Aga dibaca di sempajatta? Alhamdulillahirabbil alamin. Maka iya tu iya ne Al-Fatihah iya matotu. Maka dia alhamdulillah, napi kasi wisseng. Loni kanakna, tetapi napi nisseng makkeda alhamdulillah Al-Fatihah mato pole. Pada denre. Al-Insyirah, Alam Nasyrah. Di rakaat yang kedua, setelah Al-Fatihah, kita membaca surah Al-Fil. Tegeda Al-Fil. Itu Rasulullah dilahirkan pada tahun gajah 570 Masehi. Iyaro daseng Al-Fil, iyanaritu Alam Tara Kaifa. Iyanaro mubaca, mugossokangi lekke'mu sibawa uttumu, narekko engka mopa wettu, de'pa nassempajang parellu tauwe nasaba engka menne'na, akkani jarimmu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, museppungi, nappa mugogorang iyaro dipeddimu, uttumu sibawa lekke'mu. Insyaallah, satu minggu engkau amalkan, maka itu akan sembuh. Tetapi narapi siminggu napaja iyaro lasamu, mupaja massempajang, pada maddokkoko. Jadi aja mencapai dulu. Pura muamalkan musalai, manrasaki. Kemudian paling terakhir, paling terakhir. Nasaba kita di Bone ini, perceraian di Bone ini urutan kedua setelah Makassar. Kenapa? Banyak orang tidak bersyukur, banyak orang yang tidak mampu mengarungi kehidupan rumah tangga, dua jenis yang berbeda, tidak mampu menerimanya. Maka engka ulo melo upaggurungaki. Kenapa Anda pisah cerai dengan suamita? Maka dia lakkeku botting paru karena sina saleka, napuji lokka di warung kopi tudang-tudang. Maka sabarani narekko engka lapong lakkai, si lokka di warung kopi tenyetu kopina nacading. Wedding jaji pabbalu'na, yarega engka nere sissa di warung kopi e, na malanyuna idi. Atau malolona idi. Makanya berikan pelayanan terbaik ibu-ibu ya. Ini doa, tenya baca, tetapi gau. Magi Pak, upaguruni indonata. Oh, waseng de, jadi jaji. Agar dibaca, dia dibacai, gau bawang. Tanya suamita kebiasaannya. Ko napuji minum kopi, we, malemma ladde durage tu lakketta narekko parinung kopi. Tetapi narekko tenya parinung kopi, sabaraki de wisseng iya. Lokani sappa laingnge. Maka de tena puji, tena puji aga senna lakkeku, oh, de wisseng iya ko teng. Tetapi kalau kopi, insya Allah berkah. Iyaro engki matu, heraki. Pak diamalkanni matu, tongetto naseng ustaz e. Jadi koloni lokka di jama-jamanna iyaro lakketta, sinruni iyaro kopie, pattama di kacae. Aga ripada, Bu? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin, barakka'na salawa'e, mapetta manengi, mapettangi matanna lekkeku mita janda di saliweng, iyarega makkunrai di saliweng bola, sipada pettanna kopie. Tetapi padecengi, aja mupasibalekang ini, Pak biasa, iyaro silettiku, apa kero? Pengantin baru tetapi tidak, dena rujuk, dena magello, magai, dena sipuji. Ternyata makkeda iyaro mupadakka ustaz, dena kanre. Maka aga ibu pau? Makkedai, mapettangi matanna lakkekku mitaka, sipettangi ko, sipettanna kopie. Oh, sinnatia. Maka ada dicengi. Pasala cedde bawana tabale, pada mabeda lakketa. De pada cappu kompa lanjutanna. Mutapasi gollae, iyaro gollae makkeda, macenningi matanna lakkekku mitaka, sipada toha cenninna gollae. Ya, iyaro gollae degaga mapai. Magi Ustaz, depa. Matu biasa kebiasaan kita membuat kopi atau teh diputar ke mana? Putar ke kanan. Hah? Ini rubah spesial buat suamita, putar ke kiri, tidak putar ke kanan. Putar ke kiri, pappada narekko mattawafaki di Baitullah, wakka pitu. De nawedding kurang wakka pitu, de to nawedding wakka lebbi wakka pitu. Digaru wakka kiri, de na dikurang wakka pitu, de to nawedding lebbi wakka pitu, insya Allah. Melo iga macenning mapai, sabar aku ambo. Inuni. Iyanatu mancaji, aga senna gau, iyatu lakketta musu, namo musuro massu di bola de to nalo. Apalagi narekko mutambaini, iyaro narekko lakkemu pole jama-jamanna, mucawa-cawa cabberu, nappa sappuru ilekke'na musanjung-sanjungi, kamu adalah suami yang terbaik, kamu adalah laki-laki yang aga senna, yang pernah aku kenal. Nappa mubacana salawat lekke'na mucapu-capui, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Namo mulai passari lakkemu massu di bola de to nalo. Magi barakka'na salawat e. Itulah yang kita amalkan. Sikoni roka pawala ada siparingerangeng, nasaba tama'ni wettu assara e, insya Allah. Narekko melo mopi, aga senna guru, insya Allah berhubungan sama Ustaz Piang, maka diundang pe mayar Ustaz e. Mega mopa doana de dissengi. Keterbatasan waktu, maka lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Mudah-mudahan kehadiran kita ini berkah. Apa yang kita bawa untuk sedekahkan ini diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi satu kebaikan, menjadi satu pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Ketika ada kurangnya, itu datangnya dari saya secara pribadi, manusia biasa. Ketika ada benarnya, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.